Petit zèbre à pois de Karine Quezada et Lucille Thibaudier. Dans la savane vivait une famille de zèbres. Comme tous les zèbres, ils étaient blancs, rayés de noir et étaient très fiers de leur robe si originale. Pourtant, un beau matin, naquit un zèbre avec des pois tout noirs. Quelle surprise! Oh, il est trop mignon! Fit la maman attendrie. C'est tout de même un drôle de zèbre. S'inquiéta son papa. Tous les animaux de la savane avaient un avis à donner sur les pois de cet étrange zèbre. Espérons que ces pois disparaîtront en grandissant. Grimaça la girafe, un peu hautaine. Oh, ils vont s'allonger pour devenir des rayures. Reprit la panthère d'un air rassurant. Lavons-le, frottons-le, il deviendra tout blanc et nous lui collerons de grosses écorces noires sur le dos. Lança magistralement le lion. Plus tard, quand le petit zèbre à pois se promenait, il ne pouvait passer inaperçu. Tous les animaux le reconnaissaient. Bonjour, petit zèbre à pois. Saluait pesamment l'éléphant. Bonjour, petit zèbre à pois. Lançait le tigre en bondissant. Bonjour, petit zèbre à pois. Soufflait lentement la tortue. Petit zèbre en avait assez. Être la principale attraction de la savane devenait fatigant à la longue. C'en était trop. Excédé, Petit zèbre prit une décision. Il devait faire appel à un spécialiste. Alors, Petit zèbre s'adressa au tigre. Toi qui as ces belles rayures, pourrais-tu mon pain sur le dos? Flatté, le félin se mit aussitôt au travail. Oh, faut pas déborder, hein. Mais un peu pâteau, avec ses énormes pattes, le tigre peignit de très grosses rayures. Ah ouais, youpi! Fier de sa nouvelle parure, Petit zèbre alla se promener pour se faire admirer des autres zèbres. Et là, tous éclatèrent de rire. On n'a jamais vu un zèbre comme ça. Pouffa la panthère en se roulant par terre. Ricana l'antilope. Vexé, Petit zèbre leur tourna le dos. Mais Toutes ces moqueries le firent réfléchir. Il n'allait pas se laisser faire comme ça. Il chercha alors une nouvelle ruse. Déterminé, il se jeta furieusement à l'eau. Nagea vite, très vite, de plus en plus vite, en long, en large et en travers. Après ce bain vigoureux, il se roula dans le sable, sur le ventre, sur le dos, sur les côtés et même sur la tête. Tant et si bien que le sable se colla sur son pelage mouillé. Petit zèbre devint tout blanc. Puis Petit zèbre alla chercher son ami le singe et lui demanda. maintenant je suis tout blanc. Moi c'est Marie habile. Saurais-tu me peindre des rayures fines et noires comme tous les autres zèbres? Assurément, Lui répondit le singe un peu taquin. en échange de quelques poils de ta queue pour me faire un pinceau. Une fois le pinceau fabriqué, l'artiste se mit aussitôt au travail. Petit zèbre était ravi de sa nouvelle allure. Maintenant, il ressemblait à n'importe quel zèbre. Tout excité, il alla à la rencontre des autres animaux. Plus de moqueries et plus de « Bonjour, petit zèbre à pois ». Il passait incognito. Mais à la fin de la journée, il était un peu déçu. Bah alors? Plus personne ne faisait attention à lui. Finalement, il était devenu un zèbre très ordinaire au milieu de la savane. Puis, sous le soleil, les rayures de Petit zèbre s'effritèrent. Elles disparaissaient. Il en devenait même affreux. Tous ses efforts pour devenir un zèbre banal et laid. Petit zèbre commençait à regretter ses pois. Après tout, je suis différent. Je suis un zèbre à pois, c'est comme ça. Point final. Les années passent. Petit zèbre grandit, ses pois aussi. Tout le monde s'était habitué à son pelage particulier.
Il était maintenant heureux et fier d'être différent. Tellement fier qu'il décida de s'appeler Zépois. Par une belle matinée ensoleillée, Zépois rencontra Fine, Hey, une jeune et jolie zébrelle. hey oh. Ah! Elle le trouva si original avec ses drôles de pois qu'elle tomba rapidement sous son charme. Évidemment, ce fut réciproque. L'été suivant, la famille Zépois s'agrandit. Toute la savane était en ébullition. Les animaux attendaient ce petit avec impatience. Les paris étaient ouverts. Pois ou rayure? Rayure ou pois? Et là, surprise générale. Le zébro n'était ni à rayure, ni à pois, mais les deux à la fois. C'est avec fierté que Zépois et Fine présentèrent leur bébé à toute l'assemblée. En assumant sa différence, Zépois avait réussi à faire de sa robe étonnante un véritable atout. Ainsi, lui et sa famille étaient devenus les animaux les plus célèbres de toute la savane.